Bonjour, dans cette vidéo, je te montre comment prononcer les sons, les syllabes et les mots avec la lettre F. Répète doucement après moi. La lettre F fait le son F, F, A, Fa, Fa, F, E, F, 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 I, Fi, Fi, F, O, Fo, Fo, F, U, Fu, Fu, F, Y, Fi, Fi. Maintenant, répète chaque mot avec les syllabes de la lettre F. La syllabe Fa, Fa, farine, farine, famille, famille, falaise, falaise. La syllabe Feu, feu, fenêtre, fenêtre, agrafe, agrafe. La syllabe Fi, fi, fil, fil, fille, fille. La syllabe Faux, faux, forêt, forêt, fausse, fausse. La syllabe Fut, fut, fusée, fusée, fumée, fumée. Bravo tout le monde.